Аҭҵаарадырреи акультуреи адгылара рыҭаразы Аԥсуа-аурыс фонд иҟанаҵаз аԥшьгаралоуп ари аҩыза аиԥылара шеиҿкаахаз. Апрофессор, аҟазараҭҵааҩ Алла Соколова ҩымшуп Аԥсны алекциақәа дрыԥхьоижьҭеи. Лара хықәкыла дазааҭгылоит аԥсуааи адыгааи рмузыкатә культура аиԥшымзаара. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы акәзар, лара еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы аспирантура иҭоу астудентцәа рзыҟаҵарақәа шымҩаԥысуа атәы, уи напхгара азызуа арҵаҩы иду аҭакԥхықәроу ҳәа азҵаарақәа жәпакы дырзааҭгылеит. Аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа реиҿкаара акраҵанакуеит, иаҳнардыруа маҷым ҳәа азгәеиҭеит Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба. Хықәкыс иҟоуп аԥхьаҟа аус еицҵара, избанзар еиуеиԥшым ахырхарҭақәа ыҟоуп, акультура ҳәаақәа ҭбаауп, акультура ҳәаақәа аҭбаара аҟынтә аԥсуаа рыхәҭалоуп, даҽа жәларык рышьақәгылашьа атәы ануҳәо, ирзааигәоу иашьарала, доуҳала ирзааигәоу атәы аурԥшыроуп. Аҟазараҭҵааҩы Алла Соколова дазааҭгылеит иара убас аԥсуааи адыгааи рмузыкатә культура аиԥшымзаара атәы. Еизаз идырбан еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы рхы иадырхәо амузыкатә инструментқәа, иара убасгьы иарҳәан акәашаратә мелодиақәагьы. Аиԥылара иалахәыз аҵарауааи аспирантцәеи гәахәара дула ирыдыркылеит ари аусмҩаԥгатә. Ҳара ҵара зҳарҵо ауниверситет аҟны уи иазыҟаҳҵароуп раԥхьаҟа иҵарауаҩхар зҭаху, аспирантура иҭоу, убырҭгьы дара рхаҭақәагьы рхы аус адырулоит, аха дара реиҳагьы еиҳау аҭакԥхықәра ҳара иҳадлоит. Иахьа иҳалҳәоз, сара сгәаныла абра итәаз зегьы аҿарацәа рацәаҩны иҟан, Анцәа иџьшьаны, даара ргәаҿы инеит ҳәа сгәы иаанагоит, хәыҷыкгьы иазнархәыцп ҳәа сгәы иаанагоит. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба иажәақәа рыла иазгәаҭоуп жәларбжьаратәи аконференциақәа еиуеиԥшым атемақәа рыла амҩаԥгара. Жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа атәыла, мамзаргьы аџьынџьа ҳҳәап убыс еиԥш, афольклораҿ, асахьаркыратә литератураҿы, ауаҩытәыҩса ихәыцраҿы, аҟазараҿы иааннакыло аҭыԥ иаҳҳәап уажәы, ҳаргьы, адыгақәа, мамзаргьы зеиԥшла Нхыҵ Кавказ инхо лахьынҵак ҳаман, амҳаџьырра иазку ара, амшын нырцә инхо ҳашьцәа уи атема шышьҭырхуа, ишахәаԥшуа. Аиԥылара ахыркәшамҭазы аҟазараҭҵааҩы Алла Соколова ажәалагала ҟалҵеит аԥхьаҟа аусеицуразы амҩақәа шазылхтәу. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.